Ay, nengko sok esara. Neng ati tong muni bagai amni kol disip khayata na. Neng tu piyah ma kok sible na. Ha? Ati sible na ni ko? Ayo. Ayo, tong ati. Hello, khazani mari kichu song so bai tong mai noro kha khayo noro chotona kham tong na hnai channel ko tal pheka ka subscribe khai all select khlai na di title te thumbnail no na semak na tini saboni lifestyle video to pheka haike video no puila na hote paithak joran nai di hing haike jeng puila na saimane bini real name tamo hingkai bini real name hingkai Hamari Rupini hingkai amon pore jeng saimane bini nickname tamo hingkai bini nickname hingka hamo hini bono ringsako kami rogo Hingkai fighting hingkai seng abon pore saimane bini date of birth ba asaina salmari hingkai 2002 1 tarik 3 maso asayo sini buku ke Hamari Rupini fighting hingkai seng saimane bini present age busukung mitong hingkai bini tapung ni present age ngi tongo 19 plus hingkai bini present age haike seng saimane bini lokmani mari ba chukmani mari bujak hingkai 4.3 inch actually mo obo karegya buano bini height chuja ge ni sawo abon pore jeng saimane bini filik mani mari singka bini filik mani mari tikiji abon pore jeng saimane bini kami eba village ni bumung tamo hingkai bini village eba kami ni bumung hingkai teliamura hawai bari phadi hingkai jeng abon pore saimane bini qualification ba education ba hingkai batabo edc kumulong degree college of pori tongo di hingkai jeng saimane bini favorite food tamo hingkai bini favorite food hingka tokbus keite paspuron by dal ruai sol ke sana beleke thok jako chini buku Hamari Rupini phadi hingkai jeng abon pore saimane bini boyfriend ne tong kode kri hingkai hingkai jeng tabuk saimane hingkai bini boyfriend kre bo tabuk single noko haike jeng saimane abon pore bini favorite actress sabo hingkai bini favorite actress hingkai Debbarma hingkai bini favorite actor hingkai abon pore saimane bini religion tamo hingkai bini religion Hindu video no puila ne hoite paithak joran nai mane bagi bela ka hambai hingkai like khati comment khade te share khadi hingka o video ni like target hingka 100 like complete khari one hini ma tongo hambai jotono no